abagabo ko bambara imibindo hari ukuntu atari uhari amapapier hygienique mu matoilette waragenda ukagira ibyakujanye hama ugataha amasigara cicaro rero kenshi bagize inama ayasigara rero amasigara cicaro no ijya gambezo uteye iba yasigaye rero kugira ngo ayo majambo bakwereke ko ari très important donc ntaherera ntabe nkajya amasigara cicaro bibe ibintu nyene biri serieux bizo tuzobishike kwa ego nico bishatse kuvuga bivuze ko ndabarutse Kirundi First, let me crash in intro. The champion OG, Special Force, Jocelyn, influencer, hitmaker, public figure, 80 figure, aka Pro 60, C4, bomb explosive, kaboom. Hello guys, ndabashimiye kuba mudukurikiranye ku indi cyuro. Turi kumwe n'umunganizi wanje Keza la grande. Nkaba ndabafitiye umutumire vraiment. Les gars. Sinumva ko nobivuga kubera ko numva bincanze bimbanye birebire so imbere yuko ngira ikintu mvuga YouTube channel yacu bayitwa Sky Media Burundi ndabaye ikaze mu kiganiro c'umu cineaste mwiza asa neza yambaye neza nyene basi mbona byose ni vyiza muri make ni mwiza nta nagahonda niko bavuga ni mwiza from asa neza mabuja karibu turakwakiriye muri studio za Sky Media niryo rya mbere uje ngaha ubwa mbere turakwakiriye turishimiye kukwakira jewe na mugenzi wanje hajya M23 man urakoze cyane umeze neza ariko ego meze neza shimana kandi aryohewe kuba ngaha muri Sky Media okay twashaka tukubaze ko abantu benshi bakunze kukwita akantu k'akanickname ukuntu batubwira amazina yawe yose amazina yanje ni Keza Dani Carla Keza Dani Carla ego nickname yawe nayo abantu bakunda kunyita ni Keda mwavyumvise Keda ego hatagira umuntu azompamagara ambwira ngo uriya mukobwa witwa gute umva ntabwo bobura umuntu adakurikiranye kino kiganiro kweri mbabarire kuko ni mwiza nkuko mubibona si mwiza si waguyemo naguyemo really ariko nyine hari ukuntu ubona nyine sinzi ukuntu nabivuga hari urwego ruba rukurenze ni bimwe navuga nafapase mu kiganiro uravyemeye subiramo twumve wavyemeye je navyibagiye subiramo twavugaye ko la fapase dufite topic ivuga ku bijanye na Vestine n'umugabo we Idris wewe umbwira ngo hari umuhungu yiyahuye kubera Vestine cyanda kubwira ati ari inzego zitangana tube turaba abantu turesha umbwiye gute ariko naravyemeye waguyemo mukanye ndabona nawe tatu naravyemeye ndabona nawe tatu mu gahanga cyenda niyahura ucufufuye ibaze so babuja vipsaza meze neza urahura shima Allah amushima Yesu na bashima Yesu uvuka he vuka gute birangora kwipresenta kubera navukiye Bujumbura ariko nkurira Muyinga niho nakuriye niho navuga ni indero officier canke ko style de vie nayironke Muyinga ni heta cyane hari vibe hari abantu beza bafite umutima mwiza wari kugenda utakavuze kubera ko ndazi ko bibonye ucinjira hano muri studio ukuntu bakwakiriye abantu bafite umutima mwiza cyane kandi mwamenye shwa ko ni santa ko muhira nagukunze by the way wabibonye abahungu bacu batwariye umutima twivye imitima kweri mu bisanzwe ubwiza aho burivugira ni mwiza from ko biri kose ni mwiza so no munsi nifuje navyutse mfise ikintu mu mutwe no munsi jewe navyutse mu gatondo
agira inkuru n'umuntu wo kuyibara urumva yabyutse mu gatondo mani ndimba eske kweki abajene turetse abajene gusa abo wize ubutize nuwageze uzi kwandika utabizi uzi gusoma utabizi twese mu mvugo dukoresha ikirundi ni gike ubeshe nta n'iminota 10 iheze kubera ko mu majambo twavuze ndibaza nticyari kirundi gusa umva gato niyo ya ntabwo ari ikirundi introduction y'umuhungu rero yoyo yankuyeho yuzi ahantu nayikuye wayironse umugore n'abana babura uzunganikeye imbozi bimpaye igitekerezo tugerageze muri iyi interview ntidukoreshe urundi rurimi ngomba ndabaha agakino sinovuga ngo nijere n'agakino muri aba influencer kandi muri aba journaliste bo kuri Sky Media ego cyane ndabahe novuga gute nk'ikibazo canke challenge mu kirundi ni iki bon reka tubyite navuga gute mu majambo agakino reka tukira agakino ijambo ikirundi kirakenye ubucu bwacu nicikwije hana amajambo amwe mu zindi ndimi tudashobora kuronka ingene twayavuga mu kirundi ego nivyo vraiment ku buryo usanga uri kuritiza amajambo amwe mu zindi ndimi ego habe no mu kinyarwanda n'ubwo ikinyarwanda n'ikirundi bisusa ariko nyene hari amajambo amwe tuvuga mu kinyarwanda mu kirundi usanga yabuze rero jewe agakino ngoma nkine naka gomba mwebwe nk'abajournaliste ibintu mwaba mvuga buri munsi mubwire abadukurikiranye bagire subscribe like share na commentaire mubivuge mu kirundi monsieur bon what duhera ko wese yagize intro nawe tugire iyindi urazi jewe no kuri sinje nganda bahende navyo nashoboye gerageza jewe reka ngerageze gira subscribe ni wiyunge ni wiyunge gira share sangiza abantu gisigaye ni comment like kunda ico kintu na commentaire gira ico kivuzeko wow kweri uri murundi gatwe sasigaye tu narakubwiye ariko abantu mudukurikiranye muravyemera babivuge muri commentaire babimbwire muri commentaire bagira ico bivuzeko rero mananiwe nayamanitse abako cyane biragoye kandi usanga dukoresha buri munsi mugabo kwivuga mu rurimi rwacu ahubwo yagerageje bravo baguhe isabune amashi yanje kwanza oya baguhe isabune amashi okay abantu babijejwe baraba bakuzanire nk'imbombo ya des bombo cyenda gimbombo urubahuka umugabo w'ubwanwa uri he ikimbombo jewe uri he bro ubugabo rero ubugabo buri ku bwanwa ubwanwa buri mu bintu byerekana umugabo nta bagabo rero bafite ubwanwa usanga abagabo bafite ubwanwa umugabo utarabagabo ushatse kuvuga ko umuhungu adafite ubwanwa ari nka Dani hajya umva tureke ibyo by'ubwanwa tubigaragarize mu bikorwa uvuge make ntibagutangire muri studio uvuye muri studio bagutangire nariko ndavuga rero ko ico kintu cyo urumva turabajene ndashobora guhura n'umuntu mushasha kamamagara ni sawa ego ni bon ndashima ni sawa deja ni sikironde oya ni sawa basi ni ibintu igiswahili okay na mahoro okay na mahoro mugabo ntibisi ibyo bintu uyo abajene bu umuntu akaza yiyoroheje vraiment ni umurundi w'ukuri araje azanye na mahoro tureke n'abajene hari ahantu naciye la fois passée hari abantu bakuze bavuga bari mu myaka badusumba twakwita ko ari abavyeyi bacu hama ndenganye ndabacako ndababwira mwaramutse na mahoro umva ni kirundi umupapa umwe aramamagara ngo hano uvuga gute umujene nkawe bon yomenya mwaramutse amahoro Jean
ko babivuga gutyo kubera tumenyereye abandi ni salut ça va kandi ari abantu bakuze nk'abantu bakuze muri izi generation za kera baba bumva umengo baracakeneye ikirundi cy'umwimerere kimwe gihari bijya nabyo usanga byatangiye kubigira usanga bivana n'ukuntu navuga ngira twakuze ugasanga n'ababyeyi bacu ntibazi ikirundi cyane navuga gute kumenya ikirundi urashobora kukivuga mugabo ntiwoheza n'isaha udashize ko urundi niko bimeze basi uravye ukuntu ariko hari igihe ukoresha urundi rurimi ugakabya ego ugakabya bijya bintu rero abantu benshi bibere ku bwishime ko wishime kandi baza nivyo that's true bashobora kubonamo iyindi shusho harabifata uko mugandi baza ko kenshi biva no kukuntu igifaransa ari urundi rurimi rwacu kwa kabiri bavuga gutyo ko turabyiga mu ishure usanga n'ikirundi turiko turiga n'ikirundi n'igifaransa ko usanga turiko turabivanga kuko ni ibintu tubamo mu buzima busanzwe haba ku ishuri haba n'iki ko usanga kugira ikirundi gifate iyindi nuvuga inimero ya mbere biragoye ko ukaje nkuko mwabivuze n'icikwica ko usanga ni imwe mu ngorane ziko ziratuma ikirundi tutakimenya nkuko bikwiye ariko hari ugukavya nkuko Jocelyn yabivuze hari ugukavya nk'ubu jere ndaraba basi cyane kuba je ndiko ni refera cyane ku bakobwa kwa nyene nanje ndumukobwa nyene birakunze nanje kunshikira ugasanga ariho ama slangs twebwe twihaye navuga gute mu kirundi slang mu kirundi ni nk'imvugo cyane utujambo ikatavuga gutyo yani cikwije turagerageza dukoresha ibyo tuzi rero ariho nyene usanga babajene tumenyereye nk'ubu ndaje namonye Dani aravuga genre aravuga nyene utuntu nk'utwo like ibintu bya by the way ibintu nk'ibyo bavuga sinzi teza nicyo gisigura sibyo hagati aho urazi abantu ubaho ico kintu ko bakubita ukamara bose uwo bakubita jeri ikintu kimbabaza ni nk'iyo umuntu basatiye naho tubajya tarize nyene basi nyene birashika kuri ubuzima twese si bumwe wowe rero ukumva akantu ku muntu ntuzi deja nicyo gasigura wowe urakumvira ugashukenda ukavuga je hari umuntu ambabarire gusa nyene biba ngombwa ko ndabivuga twigire nk'ataza kubimenya amenya rikoti mu urumva nyene jalousie yarigeze kuza umunsi umwe ahantu twari twicaye n'abamama uwo mumama acavuga bashuraye numva isomera ikiranja uwo muntu sese aza kwimenya undi mumama acavuga yo ushobora kuba wafunguye ibintu utamenyereye umumama aravuga ati no jewe uze nafunguye ndabimenyereye kuko kari akanyama naciye ahantu ndafungura gusa mu gatondo uwo muntu acaraza ngo yo uyo wundi ngo ni zaruzi ngo akubwira apana zaruzi ariko nuvuga je kubera amanyama menshi ukumva umenga ni zede ngo iyo ni zaruzi cyangwa kwari gukasura bisanzwe no uwo muntu nyene murabe physically ushobora kubona umuntu ukavuga ati kamera nta nyene basi sinzi ukuntu bivuga ariko umura nyene ukuntu rero yavuze nguyo wundi ngo umva abwira wundi mu mama mubwiye ati ushobora kuba wafunguye ibintu utamenyereye ngiyo ngo ni zaruzi ngo reka kumubwira nyene naravye yashatse abumvishe ko nawe akizi ariko nyene urumva byaramusebeje nyine basi turamara ikintu niba utakizi neza ese wakwemeye wobiki wavuze ikirundi wobiki mugabo nyene tuterekanye ko twateye imbere hari ukuntu tuba dushaka kunyegeza igifaransa siko gutera imbere cyangwa kukivuga siko gutera abantu bitwa kenshi gutera imbere biravuga ko ubu uri umusirimu nyene kuba uzi urundi rurimi hari n'abantu bavuga ko iyo uvuga igifaransa bibyumvikana bavuga gute kiba gita neza kuba uri kurakivuga
nta nk'umuntu avuga ati jewe par contre bon par exemple sinodraga mu kirundi cyo byumvikana gute kirundi kubwira umuntu ndagukunda biragoye utuntu twaje je t'aime I love you umengo uzi je tuba tuzwi mu makouple urazi monsieur mon amour tuvuga ngo mukunzi wanje ucumengo ntiwageze ngo bazi iyo inza kuba umukobwa ukaza kondraga tandraze mu kirundi nukwemera nari kugutera indobo nari kukubenga ushatse rero guhimanura abakobwa ya nshaka basi mpagaciro ururimi rwacu kuko urabona rutera nivyo rutera rugenda kubgawe wumva ko wodraga mu kirundi ya byose ukabimbya mu ugatera umutoma mu kirundi wewe wowe jose ugatera umutoma mu kirundi ibaze yamvuga ndi umukobwa hakaza umuhungu kondraga utandraze mu kirundi ugacishamo ururimi rw'amahanga tayari iyo ni drapeau rouge wawe iyo ni bendera ritukura wawe cyane wow drapeau rouge birageje professor mugabo hari ibintu nakunda nkiri muto sinzi ko ahandi bihari narakunda iyo ego kera ukuntu babigenza barafata nkajya inkono itarasha bagize iziko inkono iri ku ziko barindiriye kuyisha nk'umuvyeyi nk'umupapa canke umumama agakoranya abana akababwira imigani ibitito sitwo bicaye bariko barota ego akababwira iki n'iki twebwe icyo gihe narakibanyemo je nkiri mutoya gusa twabikorerwa n'umukozi nk'ubakabwa ko ndateka sindahisha akafata ibintu dukora iki basi niwoze ndabacira gatoya ntaguciriyemo ikibazo cy'uko abana benshi baregwa n'abakozi nacone n'ikibazo uzi ko umwana ashobora gukura umwana ashobora gukura atazi intoke za mama wiwe kandi n'amakosa atazi ngo mama wanje arampeka ku mugongo ni bimwe usanga umwana akuze nyene ntiyiyumvemo umuvyeyi n'indero usanga afise indero y'umukozi ni indero y'umukozi nyene yakize imana akaregwa n'umukozi nyene je mvuze kuri ivyo nari mvuze sinabaza yuko twarezwe n'umukozi cane oya nuko nari mvuze kuri iyo mama nakunda cane kuvyerekeye gukunda ikirundi n'imigirwa yacu ikirundi canke ibya kera sire twarezwe na mama wacu kandi affection twarayibonye kwiye gusa nari twaragira ikintu nakunda ko hari igihe abavyeyi basanga bavukiye nko mu gisagara ugaca usanga ikirundi canke ibintu vy'imigani n'ibiki nabyo ntabyo bazi ugaca usanga rero abantu usanga bakura iwabo bagiye kuryama babasomera ibitabo Cendrillon urabibona ndavuga ko ari ibintu by'abasinderera ego mbwa nibaza ko byoba biryoshe hamwe ugiye nko kuryama umwana wawe ukamubwira ati tugomba dusoma umugani w'isazi n'igitanguriko nta muntu n'umwe atawusomye muri primaire ati kasinzi mugabo ego bon ngarutse rero kujyana ko ndavuga twicaye bon nawe twabwira ku ziko mbwa yari nk'imbabura bitarashwa bwa ndaba imigani iki no hano hamera atanguye kumva abantu bakira bayihutse muri interest biryoshe kubumva imigani ibitito ibintu twe natwe tutabona ubu bya bintu biri interest ku buryo nahinge zashoboka uzi ko ibisizi imwe inkuru za kera ibitito wasanga kenshi harimo ibisizi imwe none ibisizi imwe nyene birabaho bon sinzi ibisizi imwe bavuze baba bashatse gusemburiza nk'ikindi gikoko maybe giteye ubwoba cyane ndaze kirya abantu nyene kijyana nk'intare canke ingwe bari kuvuga ko ari ingwe ariko igisizi imwe urumva n'ikindi kintu kimeze uko ndi kubona nizo peut-être kuko sinibaza mugabo ibitito bo mu bitito no mu migani bisize imwe twaba tukora ibintu biteye ubwoba bisinzara zinini imitwe imeze ukuntu donc bakivuga igisize imwe wumva ikintu kinini nyene kijyana uvuga kiri enorme ariko je nibaza ko zijya ari inkuru z'abantu eko byoshoboka ko usanga ari imigani nyene imigani n'imiravyi umuntu bitwa Samandari yarabayeho
cyangwa umuntu bita inarunyonga yarabayeho ukuntu batubwira ko imigani ihera bavuga ngo n'ubu ngo aracagenda fedese ari umugenzi wanje sinzi ko yambeshe ngo inarunyonga yoba yaba ngingozi kubera ahantu bita ku gasaka inarunyonga yaranyegeye neza yuko kiriya giti jewe barambwiye ko neza na neza ugize umuzungu yaciye ajya amabarabara umuzungu yaciye ajya amabarabara ngo yaraciciye ngo kugira ngo gihave umva bacishe ibarabara neza uravye neza na neza ahantu kiri nyene hari guca ibarabara ryiza vrama ryari ibarabara ryari kuva kuri hopitali riduga rihwana n'irindi barabara ryo muri hompo nyene guca ubandanya no kw'isoko uwo muzungu ngo aracicira kiravako kakeye mu gatondo igiti ngo casubiyeko umuzungu yapfuye ngo baravuga ngo ni ahantu inarunyonga mvuge ko yiyicaritse mvuge gutega abasha mu kirundi cyiza mvuze kwihagarika n'ivy'abagabo ariko kavuge kwicarika muca mu nyumva neza kavuge kwicarika ku bagore nyene ngo yari ihagize ngo baravuga ngo n'amajambo ico giti kica kiguma gikura ngo niho yataye ngo nyambari ngo n'imvunja ziwe zose ivyo vyabereye Ngozi ego izo ni histoire tutatuzi nanje navyo sinzi neza niko nakuze numva ko je navuga Ngozi niho nakuriye niko nakuze numva bavuga yuko kirya giti ugiye ukagica urarupfuye kandi vuba murari ntigikura umenga carajije gukura kijya giti gusa ni kinini cyane kandi nikihava ntibaragikura meni ho biharira nyine nivyo navyo tuzira nanje nivyo nakuze mbona nivyo nakuze numva hari ikibazo nashaka kubaza mbega niki tudakora twokoze kugira ngo ikirundi kimenye hose cyangwa kivugwe hose nkuko izindi ndimi zivuga ubundi ivyo bintu biragoye cyane ubikora gute kuko twebwe igihugu aho ihantu kiriko kiraja turiko turaja mu iterambere uko iterambere rigwira niko ururimi rwacu rutera ruhinduka kuvuga rero yuko indimi mvamakungu zohagarikwa biba bigoye sinzi biragoye n'ivyo na cyane ko twakoronijwe n'abanyene izo ndimi burya nyuma yuko badukoronije nibo batuzaniye amashure nibo batuzaniye iki n'iki byose hari ibintu biba bigoye cyane uzi ko hari ibintu tuzi mu gifaransa tutomenya mu kirundi burya nk'uko bazi pantalo mu kirundi kuko twe tuvuga ipantalo si kirundi ipantalo ni gifaransa pantalo wacumbwira ko ari iki kandi kibaho bro isuruwari naje nibyo nagira mvuga isuruwari none wumva nyine basi hari ibintu nk'ubu urabona ordinateur baravuga yuko ari mudasobwa ni kinyarwanda shusho mudasobwa si kinyarwanda ariko turagikoresha ikirundi ni nyabwonko amashi yanje urakunda amashi arakwiye uri si uko ari nyabwonko guys mwandike muri commentaire mutubwire eske ni nyabwonko canke sije turavuga rero urabona ibyo mvuze ndi sire urabona nanje mvuze kirundi urumva nk'ubu ordinateur mva kavuze ngo ni nyabwonko hari ibintu rero tudashobora kuronkera microphone nyine tukira hanye microphone mu kirundi wocuvuga yifasha amajwi asamirana abisamiranishamo hami iradiyo nyakira amajwi iradiyo ni nyakira baje really ariko rani hari utuntu rero microphone nk'iyi microphone mu kirundi kimwe ntiworo ngene yitwa mugabo ni microphone tuvuga microphone none wumva shi igifaransa cyo vaho bikagenda gute reka tuvuge ko ari kubera abadukoranije ururimi bakoresha ubu unyagezaho mu gutora Miss Burundi mu gutora kuko nabonye bariko barabitegura muri no minsi bagira batore Miss Burundi 2025 nane numva radio kare baravuga yuko ariho indimi utegezwa ko
kuvuga neza bavuze neza rero utadidinganya nageho cyane kuba ikirundi cyari kirimo wow kuko sinari ikintu cyiza cyane ibintu ntari niteze numvise bahereye ku kirundi Faransa Icyongereza Igiswahili nageho cyane ko batanguje ikintu cyiza cyane antuka sinibona umuntu yovuga gute yoserukira igihugu nk'umu Miss Burundi atavuga ikirundi numva ngo cyangwa atavuga ururimi rw'ico gihugu avuga akaba nk'umuserukizi w'ico gihugu mugabo cyangwa akaba mu matsinda atavuga ikirundi sinibaza yuko byotanga numva image nziza cyangwa ikintu kiremereye kurunani ku gihugu cacu numva rero ni ibintu ikintu ciza vraiment ikintu ciza kuko ikirundi bonavuga igihugu cyose abantu bose batahura igifaransa cyangwa icongereza rero bijyanye n'ibintu byerekana yuko baravaloriza ururimi rwacu cyane ibyo wacu turetse n'ururimi muri misi harabamo ngira n'ibintu by'imico kama rero tegeza kumenya ikirundi ndibaza bararabangira mu nyambaro ego karabanye iyo botena cyane batwumva bavuga ego subwiza gusa bw'abarundi kazi harabamwe n'imico basi nyene ibi bintu byo kugira byo kuguma begezaho ikirundi kebe basanga ngo uragiye ngo kudepoza ngo hantu urumva ngo bisaba ngo presente mu gifaransa uraswa n'abantu benshi batona bishobora bon biriya ko biravana n'ama norme y'iyo company cyangwa y'aho hantu mugabo bavuga ngo twamenyereye gukoresha indimi zibiri mu Burundi kwipresenta mu kirundi bigahera mubego byogorana ariko tuba twe kubigerageza kandi biragoye hariho n'abantu usanga batazi ko imyumbati bayitera ikaja munsi ego batazi ko rimwe na rimwe navye sombe barya ari amababi y'imyumbati bakaba bazi imyumbati mbwa batazi mbega isombe babona kubera ko ku ibiraya biduka bikama kugira izana urushugwe tubanza kuzana utuntu tumeze nk'utuntu ego bagasha bibazana ivyo birahari ibiraya bimerera mu kuzimu rero niyo mpamvu twakunda ibyacu ko tuvuze ururimi si byo rero bigize Burundi hariho imico hariho ibigize Burundi bavuga ukuntu tubayeho aba ni bya kera ko kenshi hari igihe ibitubayeho ubunye ari bari navuga gute ari nka hariho henshi ama inspiration y'ibya kera dufate nk'amadote gukwa bijyanye ibintu byatanguye kera ego ndibaza yuko mu minsi kenshi nko gusaba bizogora nka twebwe bizogora gusabira abana bacu n'amadote ni make mu gihugu ubu benshi baragenda bakagira tasivira umva akagira tasivira akumva biraheza nyene twibagije yuko no kuja imbere y'Imana sometimes biba bikenewe cyangwa n'ijya traditionnel ikenewe cyane cyane gukwa n'ibyo ni tradition igirakenewe cyane ubu nyene tradition nyene uravye kiratito cyane nk'amajambo bavuga ijya mico iba nko kuzana umugeni izijya ndirimbo baririmba kenshi byari bifite ibyo bisiguye kujya kuvuga ngo ugenda ngo mumuzane kuri dote bakamuzana bamuririmbira bifite ibintu byinshi byari bisiguye ego ijya yari imihezagiro y'ababyeyi ego baza kukubwira ngo bakakirangeni ngene ngo cyari gikoko kera yeme cyarabuze umugabo bon nahise ko ari nk'ishamba ahubwo cyari gikoko umva icyo gikoko umaze kubona uri umugabo so wawe cyakubakira akazi bitwa agahuru yesuwe hagati mu rugo gacupa mu nzu kaca kukabana rero ngeni cyari igikoko cyazabwije kikakurara azorindira yuko ngeni rero za kugutwara kumva wowe warabuze umugabo majambo make warabuze umugabo ntwarufise twawe kuba muri societe birababaje ariko kera byagiye birahera orubunye n'ibintu bisanzwe wowe umugabo uvuye kuki byaterwa cyane n'abavyeyi kuko cyane n'imico yo mukobwa abavyeyi cyangwa ugasanga urabenga cyane
byose icyo bisiguye icyo bisiguye ko hari ukuntu kera mu gukwa baraba uko basi level reka mvuge level urwego umva uri umutingi wakomubakira la kire wakomubakira urumva ibikorero byari bimeze ibintu bya kera urumva ntihataso topic ino munsi yagenze neza vraiment naryohewe cyane abakunzi bacu mudukurikiye turabasavye tutaraheza nagomba tugire agachallenge gatoya nakajambo gomba ndababaze kubera iki iyo umuntu wani kirundi nyene kuri iyi topic turiho kubera iki iyo nashatse kuvuga ngo aya majambo tuvuganye ntaherera shatse kuvuga mu kirundi cimbitse baravuga ngo ntitube tuyaze amasigara cicaro mbega amasigara cicaro byari biki babikuye kuki amasigara cicaro bari bashitse ngira gusigura nk'ubu basi amasigara cicaro yego amuha ndavyumva ubu nyine turicaye ngaha jewe naho na Jocelyn tukaba turavugana sivyo ngira barashize kuvuga ibintu tuvuganye ntibiherere ngaha nakivuze deja nico baba bashatse kuvuga ayo kubera iki amasigara cicaro kwanza namaki amasigara cicaro urumva ngira ngo bakoresha ivuga amasigara cicaro bashaka kubwira yuko basi ivyo bakubwiye ibisigaye vyicara okay ndavuga ko tunyarukije kera murabizi yuko tanguye kwambara kera bambara utuntu tw'ibintu kandi abantu kera bagira inama bari abantu b'abagabo bavuga gute ko abagore basanga hariya mu gikoni batunganya iki n'iki niyo bagira inama rero ko abagabo ko bambara imibindo hari ukuntu atari hari amapapier hygienique mu matoilette baragenda ukagira ibyakujanye hama ugataha amasigara cicaro rero kenshi bagize inama ayasigara rero amasigara cicaro no ibyambezo iba yasigaye rero kugira ngo ayo majambo bakwereke ko ari très important donc ntaherera ntabe nkajya amasigara cicaro bibe ibintu nene biri serieux tuzobishike kwa ego nico bishatse kuvuga bivuze ko ndabaruci kirundi bivuze kuhinga kuva kare ubu ndayamanitse nze musubire muvuge so murakoze cyane ego ndomiwe ndatangaye ibyo waruziwe ntabyo nari nacyo ndakeneye okay so ndagushimiye n'ukuri dani urambwiye ikintu hari yo sinzi cyane kumva so akabazo kamwe ka nyuma tugeze hano ufite tatuwaje ku kuboko ufite tatuwaje ku kuboko uno muri commentaire akubaza ingene ndi umurundikazi nk'afite tatuwaje umurundikazi nyita wowe ntawe afite tatuwaje gute navuga gute ifite icyo isigura ko hari ibyo ifatanye nabyo ntugomba kubyinjiramo cyane kuko nibaza ko atari bibi gushira ku tatuwaje kuko mu gihe ifite icyo isigura hari abashira ko amashurwe bamubaza asiguye iki ntabitahure ariko navuga ni nka symbole y'ubuzima bwanje hari ahantu ugera mu buzima kumva ahantu arahaciye sinshaka kuhibagira ikibutso nzokwama buri munsi ndakiravye zo kwibuka iki ubuzima bwanje nivyo rero ni nka symbole abakunzi rero mudukurikiye mwumvise symbole insiguro y'iyo tatuwaje ntakire abantu bazoyibona bambaze ngo urumva ngo uri umukobwa akiriki kwa yiyumvira ibindi bintu oya sija kwinjira kuri histoire ariko nubwo ibyanditse ko bo ni symbole ya heartbeat sinzi ko bibona neza gato ufite kamera azoningi logo okay naco biraboneka ni symbole ya heartbeat musi handitse amajambo atarenga 3 ni pray trust love bisigura senga izere wongera ukunde like abantu bose cyangwa kundi imana yego okay thank you ndagushimiye cyane Dani no kigo cyane cyo kukwakira
ego nongerwa cyane nanje karibu rero muri Sky Media ego yindi nshuro tubyizere kuko ndi sûr ko n'abafana bari buze kubirisaba gusaba so mugire subscribe mugire like na share commenting hama ibintu bigume bigenda neza bigume mu buryo njyewe nari nitwa Keza la grande murakoze cyane rero baza ko tuzosubira ikindi gihe kandi mwakoze kutwakira muri Sky Media tubaye turashima ukuntu mugomba mu twereka urukundo rwanyu mu kutugirira subscribe kuri channel yacu ya YouTube bari twa Sky Media Burundi murakoze cyane kuri ko tunasezeye caca